Tabatin, ban pone e comerciantenan tabatin henter dia business to business, dus cu otro comerciantenan di Surinam y nos tabatin dus e parti di e parti di delegacion oficial. Nos tabatin mainta dos encuentro cu dos empresa cu ta haci parti logistica, dus cu ta transporta productonan den e region y tambe pa Aruba. Dus nos tabatin cu e prome compania e parti mainta, nan splica nos con e procesonan ta bay, con nos por tap in den e ruta ei y kico ta e posibilidadnan, con por ehempel por consolida containernan na Surinam. Dus si bo pone si nos comerciantenan, cinco comerciante kier usa un container pa bin Aruba, con nos por haci esey y con nos por percura cu tur siman tin un, ya, un container ta yega Aruba. Ta ta kere un reunion hopi fructifero pasobra el a duna nos e insights con e parti logistica ta cu ta un di e preocupacion di e comerciantenan tambe na Aruba. Y despues di esey nos tabata tin un reunion cu e mesun meta cu e otro compania. Tin dos compania na Surinam cu ta opera den e mercado aki y nos a sinta cu tur dos na mesa, splica nan di nos intencionnan, e motibo pakico nos ta na Surinam y scucha di cada un kico ta e, ban pone, pakete di servicionan cu nan ta ofrece y kico ta e opcionnan pa nos comerciantenan. Y tur cos a bay bon. Mi ta kere cu pa nos ta hopi ta helpful pa comprende e proceso y tambe pa nos sa con nos tin cu organisa esaki y cu ken nos tin cu papia. Nos tin contactonan directo y esaki ta hopi hopi nuttig y nos a palabra di biaha cu segun otro siman ta bay bin un sesion virtual pa comerciantenan na Aruba haya e mesun presentacion cu nos a haya cu un poco mas informacion cu si nan ta desea di berdad pa haci, nan sa con pa haci y unda pa acudi. Dus ta un bon, dos bon bon reunion. Ta factibel si, minister, mirando cu actualmente si mi ta mester bay manda container si mi Panama of tambe Miami, haci ruta hopi largo cu por ta kisas tarda lunanan y awor cu por reduci, pa locual ta gasto tambe, e ruta aki ta uno cu ta mira cu ta posibel? No, e ta factibel, esey ta locual nos a ripara awe, ta factibel. Nos a scucha e prijsnan tambe, prijsnan ta, ja, ta prijsnan toch door di distancia, ta prijs toch met kere manehabel y locual bo ta wak ta eigenlijk e prome shipment solo ta tarda, ta tarda ongeveer 21 dia pa yega Aruba, si nos organisa di forma ey, pero despues di esey ta tur siman lo por tin un of mas container ta yega Aruba, dus e ora bo tin e consistencia. Dus e ta factibel y eigenlijk cada container eigenlijk sali di Surinam pa Aruba lo dura mas o menos 21 dia. Pero si ban pone si bo ta maneha bo inventario bon y bo compra akinan, bo por percura cu tur siman bo tin un cargacion ta yega y ora abo como comerciante na Aruba tin continuidad. Bo sa cu naturalmente no ta conta pa productonan di fruta cu berdura, pasobra esakinan tin un, ja, un duracion menos cortico, pero mi ta papiando awor aki di productonan manera palo cu su nan ta grandi den dje, productonan di concreto cu tambe tin muebles. Dus tin hopi productonan cu nos lo por importa cu no ta productonan cu ta daña y cu e ruta aki ta traha perfectamente. Pa loke ta productonan di alimentacion e bira mas complica y esey toch lo bo mester bay bek ora pa mira cu aerolinea, pasobra esey ta algo mester yega mas lihe. Consolida tur e cargamento aki tambe ta un posibilidad, como tambe kisas Aruba por exporta pa Surinam? Bo, e consolidacion esey ta gran parti tambe di nos reunion, ta con por consolida, pasobra nos sa tambe cu no ta realistico pa cu un comerciante di Aruba awor ta bay order full un container, pero si por ehempel 5 of 6 of por ta 2, 3 dicidi hunto cu nan ta bay importa cierto productonan, e ora nan mester consolida y nos a haya e modelo cu nan con pa consolida. Dus e ta posibel y nos tin awor contactonan cu e companianan y nos haya un explicacion completo con nos por haci. Dus pa e motibo ey tambe nos ta bay organisa e ora e reunion virtual cu e empresanan aki y nos comerciantenan pa nan scucha for di nan mes con por haci tambe.